Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin, nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'd. Muhtaram mukarram samiin wa samiat, Kanatut Touhid, Touhid Channel ba Dec Bidec TV sóinna fúnoinna bái boinain beggúnore salam ar dua. Allah pak subhanahu wa taala onora ze ziyán mazé asón, iyán mazé nizor ahle iyalor sáte hefzo amanor moidde rakók, sehet afiyotor sáte rakók. Aziyar ei doros óilde 10 nomboror doros, ze durus ól Kuran hadisor rucnir moidde fotidin rakíbar program banai giyé, íbar 10 nombor doros. Aziyar unwan óilde, headline, Shurutut Taubati wa Ba'du Ahkamiha. Toubar kissú carayet ól, en en kissú hotá ól ziín fagile touba kobul óibo. Ar kissú mosail ól. Toubar carayet edde ar kissú mosailor befare Kuranor muktalif zaga ólor moidde, hoyek zagar moidde Allah pak subhanahu wa taala zikir goijje, touba hondilla ówa foribo, hon ottór moidde ówa foribo. Illa hadis corifor hoyek zagar moidde, yani hoyeggúa hadisor moidde Nobi Akram sallallahu alaihi wasallame ercad formaiye, hon hon jinis fa za foribo toubar moidde, hon somor age touba ówa foribo. Allah zodi toufik dile aziya boyan goijjum buli aca gorí. Toubar carayetor befare Allah pak subhanahu wa taala Suratul An'amor 158 nombor ayator moidde formar, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يوم يأتي بعض آيات ربك لا ينفع نفسا إيمانها لم تكن آمنت من قبل أو كسبت في إيمانها خيرا. Allah pak subhanahu wa taala formadde, يوم يأتي بعض آيات ربك, zeéñtte tuáñr Robor torfóttu nicániyat ól aái zaiboi, alamot ól aái zaiboi, yani thaim furai zonor, toubar doroza bon ónor, لا ينفع نفسا إيمانها, ettór moidde honó manúicoré tarár imane, mane faida no dibo, لم تكن آمنت من قبل, ze manúic óle yar age iman no ainnil, noiya gorí ehón ehón iman ainné de óile, ítarar imane taráre honó faida no dibo. أو كسبت في إيمانها خيرا, ba ítara iman anór fore honókkan amale sale no goré, bála amol no goré. Endilla manúice zodi iman ane, ettór moidde ei imanor dara honó faida no dibo. Arek ayator moidde Suratun Nisar 17 nombor, 18 nombor ayator moidde Allah pak subhanahu wa taala formar, إنما التوبة على الذين للذين يعملون السوء بجهالة ثم يتوبون من قريب فأولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما. Touba to ó manúicor kobul gorá za, ze manúic óle goloti goré, hóraf ham goré, búl gorí fele, بجهالة, jahalotor moidde no zani, no zani goré honikka zodi búl goijjé de óile, yián no zani hámica hóraf ham no zani goré en no. Allah pak subhanahu wa taala uggúa hotá hoói diyé, de zaniyóre yó goré de endilla asé. De golot ham gorí baade, hóraf ham gorí baade, Allar naformani gorí baade, ثم يتوبون من قريب, ítara joldi, fouran touba gorí fele, Allar hañsé maf sá. فأولئك يتوب الله عليهم, de endilla manúic inor Allah touba kobul goríbo de. وكان الله عليما حكيما. Allah pak subhanahu wa taala beci zanoinna ar hékmot wala. وليست التوبة للذين يعملون السيئات. Touba ó manúic ólolla no, ze manúic óle ki goré? Hóraf ham ól goré, bura ham ól goré. حتى إذا حضر أحدهم الموت, ítarar sámne zette mout házir ó, mout aái zagói, moutoré deké, قال إني تبت الآن, de añí ehón touba goijjí, ehón touba goijjúm, en hoó. ولا الذين يموتون وهم كفار, endilla ói manúic ólor touba kobul gorá no zaibou, ze manúic óle يموتون وهم كفار, zará kuffiri hálotor moidde, Allaré ocíkar gorónor hálotor moidde, inkar gorónor hálotor moidde mara giyé. أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما. Endilla manúic ólolla hoóde beci kothin azab ól toiyar gorí raká giyé, Allah pak subhanahu wa taala toiyar gorí raikké. Tóile ei dunó ayatottú e hotá buzá giló de, honikka zodi age iman no ane de óile, ba iman aní bade amole sole no gore de óile, ba zará hóraf haz gorát asé, zeéñtte moot aiyé ba moot hañsé aái zagói, éttor moidde kiyó ehón touba goijjúm en hoó. Toi ba kafiri hálotor moidde mara giyé, iínor touba honó ham no dibou, kobul gorá no zaibou. Há, ói manúicor touba kobul gorá zaibou, ze manúice goloti gorí baade no zani gorí félaiyé ba zaniyó goloti ói giyói, fouran touba ki gorí félaiyé, Allar hañsé touba goijjé, fouran Allar hañsé touba goijjé de óile manúic ítarar touba kobul óibo. Toubar befare Hozrote Abu Musa rodiyallahu taala anhuttu rewayet asé, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam formar, إن الله تعالى يبسط يده بالليل, Allah pak subhanahu wa taala ratiya nizor hátore foilai raké, tani de, kiyólla, ليتوب مسيء النهار, dinor moidde zará goloti ól goijjé, zaráttu goloti ói giyói, ítara zeno ki gore, touba goríbolla. ويبسط يده في النهار ليتوب مسيء الليل, endilla dinor moidde Allar hát foilai de, to Allah e hotár acár moidde táke, ليتوب مسيء الليل, ratiya zará goloti goijjé, guná goijjé, ítara zeno touba gore. Eni Allah pak subhanahu wa taala entezaror moidde táke, حتى تطلع الشمس من مغربها, yahá tok ke zedin beil fosímtu ulibo. Beil ulonor zaga óilde fugottu, zedin fosímtu ulibo, edin kiyamotor yián alamot. Hóde zeton niki kiyamotor alamot fa no za, eton foijjonto Allah pak subhanahu wa taala ei adote corifor moidde táibo. Yani bonda ólor dinot óile ratiyar guná honikka maf sá né, ei entezarot táibo. Ratiya óile dinor guná honikka maf sá né, ei entezaror moidde táibo. Ibá óilde Muslim Corifor hadis, 2760 nombor hadis. Ar uggwá Hozrote Abdullah ibne Umar ibne Khattab rodiyallahu taala anhumattu rewayet asé, عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله عز وجل يقبل توبة العبد ما لم يغرغر. De Allah pak subhanahu wa taala bondar toubare oton foijjonto kobul goribo, zeton foijjonto ki no gore, gorgora no óiye. Yani mout bilkul ekebare thaçalar hañsat no óiye. Yani sakarator somo no óiye, eton foijjonto Allah, Allar bondar touba kobul goribo. Tóile e hotá buzá giló de, hadis inor tocri óilde de, touballa hoyekkán corayet asé, zin fa gile touba kobul gorá zaibo manúic ibár, ar noóile kobul gorá no zaibo. Ek nomborot óilde de, touba kobul gorá zaibo, zeton foijjonto manúic ibá moutore, insán ibáye moutore no deké, mout yekini no, yar ag foijjonto touba kobul gorá zaibo. Honó uggwá maincé de mori zaiyum buli dekér ba yekin ói giyói, añí mori zaiyum buli, ei toubar duara honó faida no óibo. Zendilla niki gorgorani, manúic uggwáttu zodi gorgorani aiccé de óile, manúic ibá mori zaibo de yekin óiye, ruh ibár gola foijjonto aigiyé, hólkum hoile ei golar zaga foijjonto, thaçala foijjonto aigiyé de óile, ettór moidde ar honó touba gorile ham no óibo. Endilla manúic ibá touba goredde en somot beil, ze somot moidde beil fosímtu uler, yani kiyamotor alamot bilkul ahéri thaim óiye, ettór moidde touba goille Allah pak subhanahu wa taala kobul nogoríbou toubare. Kiyá manúic íbattú ehón kiyamot óibou de yían yekin óigiyoi. Ei ahádisor ayator ei doros íbar faida óilde tinnán. Ek nomboror moidde, ek nombor faida óilde toubar corayet ólor moidde ekkán óilde touba hoóde yían mout íbar hañsé mout aibár age fada foribóu. Endilla gorgorani aibár age ówa foribóu touba. Dui nombor faida óilde toubar corayet ólor moidde óilde beil fosíntú neelibár age ówa foribóu touba. Zeéñtte beil fosíntú neelibóu, éttor moidde insán ólor amal namar uore ki gorá zaibóu? Mohór mari diya zaibóu. Éttor moidde ar touba kobul gorá nozaibóu. Tin nombor faida óilde honó uggúa maincé saccá issáte touba goijjé de óile honókkán gunáttu, yárfore abar guná yíanor torof louthi aiccé de óile, manúic íbar foóila touba ziyán asé yían kobul gorá zaibóu. Kintu fore ziyán goloti goijjé, yíanolla bóli abar touba gorá foribóu. Foóila ze touba kobul óiye, e kobul óiye touba yíanor duara foror guná maf noóibou. Te Allah pak subhanahu wa taala añára beggúnoré hámica touba goríbolla toufik douk. Céce hotár dorhás goijjóm de ki, to meherbani goríyore Dec Bidec TV ba Touhid channel inoré subscribe gorí rakíban. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.